Asogo chengera hamutwe 15 na elimu yogo chengera oboneria bwichinginjo au no gosarwa ku mwana moiseke litukulia lero ekiombe ye Intersex Kenya Education and Advocacy ICAM nigo kiarigania gikaro gyokoena na migilio asabali kyamangana kurwa sorogongo rwagusi bakubwaterana nebyombe binde hagati yabo kiria ge International Solidarity Foundation ISF Asomoiga okoreka somo bugani yomo ime yomo chobosongo asekiribuna egetaseni kyagetembe nigo kegendere koba asomo stali wosyo koenana abareria babo konyora megerio obuna egam litukulia lero moralia erekabuga na Abigail Nyanchama negati yabaria abanyora megerio kurwa sigetaseni kegam asabateneria baiga abainana megerio na mono igoro yokolenda abana kurwa sobonireria au na mono wali bobwate chinsemo ibere choro ibiro kubanja na koendera kobaikanga semero bwelio au lina brobo beigwe koba abantu kawaida na kubatanga kurwa sobonireria wichingencho au torega gegera barari baitu bamanye na intersex person simbarororo na inde mbata gito bwene bwa base community abana bambarororo abaiburi bagenda ucandika na inde kera baradi baitu muratware na mumanyite ke information yubunere ego chiko baraisi no nyendi dio montago kwa na se community atamayitingi au kwana eko baraisi asemore kumataina yaya igenteke geko baigana igana okwana chinga kecho abateneria baigani go batayabuna moroberi igani go gendere go korabiyam na baradiani go bwate libagalini asoko gendera korandia igoro yengane iga. Tukikuwa hapa siku ya leo, furaha yangu kubwa kwamba pia tunahusisha wanahabari ambao ni nguzo muhimu katika jamii, kueneza huu ujumbe katika jamii zetu za Kisii na Nyamira. Asense mwende abararia baria abanyora megeriega chingaki basanga nigetaseni kyagetembe bago kerege tambo kerekega na kolira gocha kubwaterana nibombe biga asamangana Intersex Kenya Education and Advocacy ICAM twasomye tubende ko raria mangana yamanyi gocha se community ya Gusii to omboli borogi kenege nto monta ko na karokyo nande igo toko sabanga bali abali bagwata abana bunabo bali abakubaenda buna abana bande bonse nande buna episode bya Gusii ndutukenya atokonya chigrupu ekiko raria mangana aya eri tonyaranga abana abayibo byonsereye ngo bali bakine buna abana bande bonse ya tokonyire tonya ko batokumanyanga abana abantu buna abana bande bonse no mwana buna mwana onde bwensi nabo igo tonya ko batokumanyanga tiga abana abatige ko ba stigmatized disco gali tiga abayiboli babasokia so bonge na intu buna barali tonya ko batokumanyanga buna tubwante ko report nabo igo buna tubwante ko batokuba identify nabo igo buna tubwante ko baira ase society itugaiga buna tuachichaiga abaralia nechi reporter chiakorugusia chiasomira mangana mange sana igoro yoko report encherengia ye story cha abantu bari intersex ngurubutherege tseni kyagetembe kuroiga se county ya Kisii literane nguru ku Daniel Untiri.